Tuni hin midang in asei kha behseh lou thu khat kahin seidoh nom in ahi. Hichu ipi ham iti ahile, mi bang khat hin midang lungset val igotna lam a hin, eima kilungset ding haimil leuvin, eima kilungset mo leuvin hinkho imang jiuvin ahi. Chule midang kipana ding iha hol a iholna lam in, eima kipana ding bol mo leu, ngaito mo leuvin akium jin ahi. Chule midang igelkhoh valna lam in, eima ikigelkhoh theilouna kom jong tamtah hung um in, adehset in midang ding iha gel valna lam le midang ding iha toh valna lam in, eima ding le i insung ding gelkhoh mo leuva, insung ding tong mo leuva, hinkho iman kom u aum jin ahi. Tuni hin kasopi deitah teho, midang gelkhoh hih in, midang lungset hih in, ahilouleh midang dingin napha tong hih in kati poi. Amavang nangma le naji nacha, na insung mi gelkhoh theilou leuvin hinkho mang hih in kati joh ahi. Mi tamtah hi lungset um tahtah um in ahi. Mi ding agelkhoh lot lona, atha ajung, alunggel, anei alam asena. Ahivanga achaina a, ama ding gelkhoh ding koima um talou, hitabang ma hinkho mang jong mihem tamtah aum in ahi. Kei kom tah a sei jong mi phachompi aum in ahi. Hiche jeh a chu tuni a topic kahin seigot hi, hitabang adehset a mi ding gelkhoh a ama ding, ama kilungset mo leu, a insung le ama ding gel mo leu ho dinga, hiche thu hi kahin seinom hi ahi. Khatvei kom le kei jong hiti chun kana um jin ahi. Ahinla thil umdan ho hi kaven ahile, nang le nang kilungset in ti jong hi angai kom aum jin ahi. Hiche a chu tuni a hi nang le nang kilungset in ti thu a houlimna ihin nei nom hi ahi. Amasapen in nang le nang nakilungset ding chu thil khoh masapen ahi ti hi haimil hih in. Mi jouse lungset ding natina lama, nang le nang nakilungset theilou leu jeng chu dih theilou hi ahi. Chuteng le midang dinga napha toh ding natina lama, midang ding nagelkhohna lama, nang le na insung mi ding imacha gel mo leuva, na insunga naji nachate kipasah ding haimil leuva, midang kipasah nagot chu dih theilou ahi. Hiche a chu tuni a hi, nang le nang kilungset in lang, chule na insunga naji nachate jong lungset in ti hi kahin seidoh nom hi ahi. Chule anina a kasei nom chu ipi ham itile, midang nalungset jom jing theina dinga chu nang le nang nakilungset angai nai. Midang nagelkhoh jom jing theina ding le midang nakithopi jom jing theina dinga chu nang le nang nakigelkhoh a, nang le na insung ding nagelkhoh angai in, na inchen ding jong chu nagelkhoh angai ahi. Ahile midang ho panpi theilou leuvin dinmun a lhahsamnan hung chu tale chu nalung nalou ding ham? Hiche jeh a chu nang le nang nakigelkhoh chu midang nagelkhoh louna ahipoi. Nang le nang in inchen ding, khosah ding nakigelkhoh chu midang nagelkhoh louna hilou hel ahi. Nang le nang nakigelkhoh chana jong chu midang nagelkhohna chu napha natohdoh jou ding ahi. Mipha kiti chun ama le ama ding gel jongle midang dinga phachom teitei ahi ti hi kahin seidoh nom hi ahi. Pathen lekhabun jong kasopite ho tia asei ahi. Pathen lekhabun eihilnauva hitia asei ahi. Nang nakingailut bangin naheng nakom ngailun ati. Pathen lekhabun nang kingailu mo leuvin naheng nakom ngailun ati lou pi chu. Chuti ahile eima kingailut ding chu Pathen lekhabun adei ahi. Chule eima ikingailut bang banga, eima ikigelkhoh bang banga chu midang jong gelkhoh a, midang jong ngailut ding ti hi ahi. Hiche jeh a chu tuni a kasei nom chu hi ahile, Pathen lekhabun nang le nang nakingailut bangin midang jong ngailun ati banga chu, ei le ei jong kilungsetna kingailutna, chule midang jong ngailutna lungsetna khoto ding ahi ti hi kahin seidoh nom hi ahi. Chule athumna a kasei nom chu, nang le nang kilungset in, Ajeh chu nang le nang nakilungsetna, nakigelkhoh banga chu midangin nalungset lou ding, midangin nagelkhoh lou hel ding ahi ahi. Hiche jeh a chu achaina a nahinkho a thupi tah khat nageldoh ding chu, nang hinkho ding, nang nopsahna ding, nang damtheina ding, nangin nakigelkhoh banga chu midangin agelkhoh lou ding. Chule na insung min nang nagelkhoh bang le nakhoto banga chu midangin nagelkhoh a nakhoto lou ding ahi ahi. Hijeh chun nang le nang nakilungsetna, naji nacha, nasopi na u nanao, nanu le napa, nasopi le na u nanao ho chu nagelkhoh a nangailut ding ahi ahi. Nang le nang kilungset in, ajeh chu koimacha dangin nang le nang nakilungsetna, nakigelkhoh banga chu nalungsetna nagelkhoh jou lou ding ahi ahi. Hiche jeh a chu tunia iseinom u chu ipi ham itile, nang le nang kilungset in. Hichea het ding chu, nang le nang kilungset in lang chuteng le na insunga nanu le napa, adam nalai nanu le napa, nasopi nanao lungsetna lang gelkhoh in. Ahilouva jinei chanei nahita ahile, najinu najipa lungset in lang, chuteng le naji nachate, na insung mi chu lungset in. Nang le nang kilungset in. Chutile midang jong nalungsetna amaho dinga napha natoh jom jing thei ding ahi ahi. Ti hi tunia ihoulimnau ahi. Hiche houlimna, nang le nang kilungset in ti thu ana ngai ho jousen aumna mun cheh uva Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.